Durante konsolidasaun iha suku Bemori, postu administrativu Na'in Feto, munisípiu Dili, Komité Sentrál Fretilin orienta juventude atu mobiliza povu vota Fretilin. Partidu Fretilin hala'o konsolidasaun ba juventude no povu iha suku Bemori, ho objetivu atu hametin konfiansa juventude atu prepara ba eleisaun antesipada ne'ebé sei hala'o iha loron 12 fulan Maiu tinan ne'e. Membru Komisaun Polítika Nasionál Fretilin, Estanislau da Silva hateten, programa prioridade Fretilin mak hadi'a edukasaun, saúde no fó oportunidade hanesan ba timoroan atu partisipa iha dezenvolvimentu Timor-Leste. Ohin ha'u hatete, hakarak atu ita-nia oan sira futuru ba eskola públika, eskola públika ne'ebé ke hetan edukasaun di'ak, só Fretilin bele fó. Hakarak ita ba ospitál, hetan saúde ida di'ak, só Fretilin bele halo programa di'ak. Tanba ita gasta osan barak ona, maibé ita-nia edukasaun ne'e sei marka pasu de'it. Ita gasta osan barak ona, ita-nia kondisaun saúde, ita-nia rain ne'e sei difikuldade barak. Biar ita iha médiku barak, ita la konsege halo investimentu di'ak para hodi kria konfiansa, hodi fó kapasitasaun di'ak liután, i kria kondisoens para ita-nia médiku sira bele servisu di'ak, para hanesan ne'e fó atendimentu di'ak ba ita-nia pasiente sira. Koordenadór Juventude Suku Bemori, Egas Soares, husu atu prepara joven ne'ebé bele sai hanesan produtór ekonomia ba nasaun, nune'e mós tenke iha polítika ne'ebé klaru, liuliu identifika problema sosiál ne'ebé joven enfrenta. Problema joven ita transforma hanesan instrumentu estratéjiku, ne'e primeira. I segundu faze, ita atu buka solusaun ba problema joven iha Bemori. Bemori sei sai ezemplu ba suku hotu iha territóriu laran. Ha'u fiar katak Fretilin sei manán. Joven nia futuru la insertu. Joven nia futuru sei nakonu ho buat ne'ebé di'ak. Ha'u rasik uluk iha joven kuandu envolve iha parte rezisténsia nasionál. Ne'ebé ha'u hatene katak agora ami tenke hatutan sira-nia espetativa ne'e ba oin. Sira-nia vizaun, sira-nia hanoin, ba iha futuru atu sai saida, ami tenke kria kondisaun para sira bele to'o iha ida-ne'e. Partisipa iha konsolidasaun ne'e Deputada Fretilin Nurima Alkatiri, Ministra Solidariedade Sosiál Florentina Smith, no membru CCF balun, inklui komunidade suku Bemori. Nelis Tapo, Juvial da Costa, GMN.